Bon, aujourd'hui, petite balade avec un abonné. Il m'a contacté sur Instagram, il voulait faire un petit tour sur l'île. Du coup, j'ai accepté. C'est cool. Du coup, on se rejoint sur la place de l'île. Eux, ils viennent de tamponner. Vert pour moi, il est rouge pour lui. Hein. Je te suis. Bon, on est avec Scorpion 62. Hop. Ça fait longtemps qu'il n'a pas fait de vidéo, mais il compte peut-être en faire une. Chante bien. Tu avais perdu. Elle fait tellement de bruit que j'entends plus la mienne. Bah ouais, là c'est bien. Oh, c'est comme ça toute la semaine, non? C'est comme ça toute la semaine? J'espère. Ah, c'est ça le nouveau supermarché d'Illenium. Un grand centre commercial et tout. J'avais jamais vu en vrai. Ça a l'air sympa. Hein. Bon, il y a encore en travaux, je pense, mais. Ah, peut-être pas en fait. Je pensais que c'était des bâches, mais non, en fait, c'est le design qui est comme ça sur les murs. Faut être courtois. Apparemment il connaît un petit coin pour faire des photos, une petite usine, donc ça peut être sympa. Ah, je pensais que son usine elle était à côté, mais en fait il y a quand même pas mal de routes. Ah ouais, je connais. On va aller à l'intérieur pour faire gaffe au vert, on va enlever le plus gros. Ça marche. Non mais je connaissais cette usine. J'ai jamais été, mais je l'avais repéré quand je faisais de l'urbex. On a fait des photos ici, c'était vraiment sympa en vrai. Du coup, bah, ce sera comme d'habitude, ce sera sur Instagram. Ouais. Mais vraiment sympa cette petite usine pour les photos, franchement. Peut-être que j'y retournerai avec d'autres potes. Hein? Moi elle est pleine encore. Je dis les gens ils savent pas se servir. Il y en a partout. Hein? Moi je comprends pas comment ça fait. Bah, comment tu peux, ouais, je sais pas. Tu le payes même s'il adhère. Hein. Bah ouais. Les rails en plein virage, c'est pas sympa. J'ai eu un peu peur. On est abonné aujourd'hui. Bah sérieux, ouais, c'est déjà le deuxième.